Jika Anda mencari sosok sahabat yang sejati dan teman yang setia, niscaya Anda tidak akan menemukan seseorang yang lebih hebat daripada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Beliau bernama Abdullah bin Abi Quhafah, dan Abu Quhafah nama aslinya adalah Uthman bin Amir bin Amr al-Qurashi at-Taimi. Beliau merupakan pedagang yang sukses dan orang yang sangat mengetahui tentang silsilah garis keturunan bangsa Arab. Selain itu, beliau juga berakhlak mulia dan mudah bergaul dengan baik, sehingga tidak heran jika beliau sangat disukai oleh kaumnya. Aisyah radhiyallahu taala anha dahulu pernah menceritakan bahwa Abu Bakar telah mengharamkan khamr atas dirinya sejak zaman jahiliyah. Diriwayatkan oleh Abu Nuaim dalam kitab Ma'rifatus Sahabah. Beliau orang yang pertama kali memeluk agama Islam dari kalangan lelaki. Kemudian beliau berdakwah mengajak orang lain untuk masuk ke dalam agama Islam. Dan betapa banyak orang-orang besar yang akhirnya memeluk agama Islam melalui tangan beliau. Di antaranya Uthman bin Affan, Zubair bin Awam, Sa'ad bin Abi Waqqas, Talha bin Ubaidillah, dan Abu Ubaidah ibn al-Jarrah radhiyallahu anhum ajma'in. Pada suatu hari, beberapa orang kafir ingin membuatnya ragu tentang kenabian baginda Muhammad SAW ketika beliau memberitakan tentang perjalanan Isra dan Mi'raj yang beliau alami. Kemudian Abu Bakar radhiyallahu anhu menimpali ucapan mereka dengan jawaban yang mencengangkan. Kata beliau, "Sungguh aku akan mempercayai Nabi SAW dalam berita yang lebih jauh dari itu. Meski di luar nalar, aku sangat percaya akan semua yang beliau kabarkan terkait berita dari langit, baik di waktu pagi ataupun di malam hari." Hadis riwayat Hakim dan telah disahihkannya. Beliau adalah sahabat Nabi SAW yang terbaik. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu dahulu pernah menuturkan, kata beliau, kami pernah mencoba untuk memilih-milih orang terbaik di antara manusia pada zaman Nabi SAW. Akhirnya yang terpilih adalah Abu Bakar radhiyallahu anhu, kemudian Umar bin Khattab, lalu Uthman bin Affan radhiyallahu anhum ajma'in. Hadis riwayat Bukhari. Dalam sebagian riwayat Bukhari yang lain disebutkan bahwa kami tidak mampu untuk membandingkan keistimewaan Abu Bakar dengan siapapun. Kemudian datang setelahnya Umar bin Khattab dan selanjutnya Uthman bin Affan. Beliau adalah satu-satunya sahabat Nabi SAW yang menemani perjalanan hijrah baginda SAW. Beliau membantu Rasulullah SAW dengan segenap jiwa dan hartanya. Oleh karena itu, Allah Subhanahu wa taala memujinya di dalam Al-Qur'an. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Jika kalian tidak mau menolongnya, maksudnya adalah menolong Nabi Muhammad, maka sungguh Allah Subhanahu wa taala yang telah menolongnya. Yaitu ketika orang-orang kafir mengusirnya dari kota Makkah, sementara mereka berdua berada di dalam gua, di mana salah seorang di antara keduanya berkata untuk sahabatnya, "Janganlah engkau bersedih. Sesungguhnya Allah senantiasa bersama kita." Quran Surat At-Taubah ayat 40. Beliau infakkan seluruh hartanya di jalan Allah. Oleh karenanya pada saat itu baginda Nabi SAW bertanya kepada beliau, "Wahai Abu Bakar, apa yang kamu tinggalkan untuk keluargamu?" Maka Abu Bakar radhiyallahu anhu menjawab dengan penuh keyakinan, "Aku tinggalkan untuk mereka Allah dan Rasulnya." Hadis riwayat Abu Dawud, Tirmidzi dan Nasai dan dihasankan oleh Syekh Al-Albani rahimahullah. Beliau menjabat sebagai khalifah setelah baginda Nabi SAW, dan beliau berupaya untuk mengembalikan orang-orang murtad ke dalam agama Islam. Allah Subhanahu wa taala menguatkan hati orang-orang beriman pada waktu itu melalui perantara Abu Bakar.
Beliau juga memerangi orang-orang yang menentang pembayaran zakat, di mana beliau berkata, demi Allah, jikalau mereka tetap menolak membayar zakat yang dahulu mereka keluarkan pada saat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam masih hidup, niscaya aku akan perangi mereka karena penolakan tersebut. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Abu Bakar radhiyallahu anhu wafat pada malam Selasa, bulan Jumadil Akhir, tahun 13 Hijriah. Umur beliau 63 tahun. Beliau dimakamkan di samping Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam kamarnya. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala menyayangi beliau dan meridhoinya.